Fandangona feo ny filaza tsara amy zaka tesaka. Iteo, tenom, hieny. Boky faha-efatry. Indreo mpanompo ny Zagnahary. Izanagny misy kuikula tunda ambaro sara ny lalan'ny tompo any maise ny ombane segebo Ro fampidira. Magnisafa sika agnaby saro. Zagnahary da tiasika. Vadamta agnulo agnaby. Somendraky ngolo momba ny erony miaraka amy manompo anazy. Tenom sara ny raha nisy taloha tagny. Da ny raha voasoratra amy boky ny Zagnahary da ny Baiboly za. Da iteo avao koa ny sary agnatiny boky mazabo. Raha renao ny feo famantarako iza mandeha za, da iteo koa ny sary magnaraky na avadio my sary magnaraky. Elala meluke aise emutuche apituvise Pangulo yapi yakani fangabutan Zagnahary. Sary voalohany. Fianakavia raiky ny lefa amy sary. Zagnahary ny nagnamboatry ng'olo agnaby. Fizy da io ranamboariny io ny nivadika aminazy. Nofidiny Zagnahary ny Israely mba hahafantatry dera anazy avao koa. Ndre ny zanak'Israely tamza da agnisan'ny nanday zakany avao koa. Indreo da nanompa zary miaraky nivavaka amy Zagnahary sy izy ako ny naniny firene-kafa takaiky anazy. Nanomboky teo ny Zagnahary da nampisady valangy tamin'ny zanak'Israely mba hagnampodiany andreo aminazy indraiky. Tagnatin'ny zalangy za da nisy fianakavian'ny olo-trano raiky nanapa-kevitry handeha manga amy tanin'ny Moaba mba hahita ho hany. Na 10 taogny ny nidoboandreo tamin'io. Tagny ny nahafatesany abandreo. Ny zanany roy lahy da nanambady viavy laha tamindry Moaba. Fizy indreo roy lahy da maty tagny avao koa. Iendriny miaraka amy vinatiny roy ny tafapetraky tapa-manga. Sary faharoy. Nipody tagny Israely Naomi amy Rota. Gn'agnarany andreo da i Naomi. Ny karazany vinatiny Naomi roy vavy, i Rota Vaiopa da Moabita. Nanapa-kevitry Naomi fa handeha roda tanà da agny Israely. Da hoy Naomi tamindreo roy vavy. Nahoa me nareo ndreo roy to hindray roda aminay? Aninareo mbola hiteraky lehilahy vadinareo koa me yaho? Alao mody aminareo agny avao nareo roy vavy. Fa yaho tiky defa mavozy ko siana lehilahy agnakatry nareo sana. Fa Zagnahary da efa nagnatatry ny tagnany tamina. Teo Orpa nagnano veloma. Namatiky tamin'ny Naomi rafozany viavy, fa ipody miabana miendriny. Fa i Rota da niletra agnaraky rafozany avao. Da hoy izy taminazy. Katerenao yaho hialanao. Fa ze ombanao da ombako avao koa. Ze idoboanao ny idoboako. Ny firenenao ny ho fireneko. Ny Zagnaharinao ny Zagnahariko. Da teo Rota nagnaraky ny Naomi rafozany. Hody Betlema agny amy tanin'ny Israely. Sary fahatelo. Nandeha koraky i Rota. Tafarany nidiandreo te Betlema da nizaka tamy rafozany i Rota hoe. Ro ya andeha isipy sy varovara amigna vilan'olo vara mehoraky n'olo zeo farainy na. Da sahira toy i Rota izy amy Naomi. Da nandeha tamy tanimbary zeo nisy olo nilavara izy. Tamignoraky Boaza izy ny nandeha. La nahita anazy Boaza, da nagnontaniany ny mpiasa ny mahakasiky an'tiky viavy laha tamy firene-kafa misipy sy varovara amy taniny tiky. Da hoy ny raiky tamy mpiasa nagnambary ny mahakasiky ny raha viavy. Zazaviavy ny Moabita izy io, nagnaraky ny Naomi rafozany lasitagny. Da hitany Boaza ny raha sara naniny ty viavy ty tamy rafozany. Da fatany avao koa fa manasa izy. Da hoy izy tamy Rota. Mindresa me pisakafo viavy io anao, da zeo gn'avilandreo da misy pona amin'io. Da nizaka tamy mpiasany izy mba sandrarany Rota, ila sy varovary magnaraky andreo. Tarivan'igny da nitantarainy Rota tamy rafozam-bavany ny hasara fagnano Boaza. Da hoy Naomi taminazy.
No tainy Zagnahary ro izy, hava sikakeky boaza. Sary fahaefatra. Nagnaton'ny boaza tapagny siambary rota. Ngame fomban'ny Israely, laha maty ny lehilahy da afaky manambady ny vadiny ny havany mataky akenazy, ho vady lova. Indray kany da hoy Naomi tamy rota. Yaho ty sharô da sy mba hitadia tragno ahasambatry anao anaky. I boaza da ava sikakeky. Andranariva indreo da hagneo kirivara tonda. Amizaniny, da mandeha ana va isikiny gn'akazonao farany sara, da akezo izy. Mifireta tombony la matory izy. Da naniny rota iza arake bekony Naomi. La nasiary boaza da nahita ny rota natory, takeke nazy. Da fantatry ny fa teo vadiny izy. Da nizaka taminazy izy. Ka mataotry. Haniko aminao faratry raha tianao ho azo. Faratry ng'olo tanànay da mahafantatry agnaby fa viavy sara fagnanao. Sary fahadimy. I boaza vagnelonaky te Betlehema. Da nangaiky lonaky folo i boaza hikabara me vavadiny Betlehema. Ny havany matakeky da manazo voalohany hanambady ny rota. Da nifagnaraky indreo fa i boaza ny tokotry hagnakatry ny rota. Umaroke fifagnara, da nomeny havana anazy ny kirariny. Ako izany ny fomba tamin'ny Israely. Da teo boaza da nagnakatry ny rota ho vady atragnony. Niteraky zaza lehilahy indreo, da Iobeda gn'agnarany. Da hoy ny viavy maro tamin'ny Naomi. Da misaotry Zagnahary isika. Fotony izy da nampanahavavitry Naomi fiaignanao, sady da halaza gn'agnarany amin'ny Israely. Da hamely va hitezanao ozy lahavy ny havozoanao. Da ny vinatinao niteraky anazy, da tianao mihoatry ny fanagna zaza fitolahy. Eka sharô, i rota da tendriky fifalia, la nanompe Zagnahary miaraka amin'olony izy. Iobeda da lasa iababeny Davida mpanjaka zakaben'ny Israely, sady tamezanany ny niaviany mpanjaka agnaby. Henarasika ny mbanaza me sary magnaraky. Sary fahaenina. Nizakany gn'anjeliny Zagnahary Maria. Tafara tatiky da nanataranaky maro i rota. I Zagnahary da nifidy viavy raiky mba hanompo anazy. I Maria gn'agnarany. Izy da taranaky i rota. Sy mbola nahafantatry lehilahy Maria da niboahany Josefa, hangalaky anazy ho vady andragno. Fa talohany nifangakarandreo, da niseho tamy Maria gn'anjeliny Zagnahary. Da hoy izy taminazy. Ka mivady fo anao Maria, fa efa nangoko any Zagnahary anao. Anagnanaka anao da hiteraky lehilahy, gn'agnarany da haninao Jesosy. Izy ny bene maro, fotony izy zanaky lahatakaboa. Ny fazakany da mandraka midi. Da nirota amin'anjely Maria. Itiky ro iaho piasany Zagnahary. Da loniko ho tateraky aminany ironao. Ny fagnamasiny Zagnahary da avy tamy Maria, sady da nahabevoka anazy. Niteraky zaza lehilahy da inaniny Jesosy gn'agnarany. Teo Maria da lasa endriny Jesosy, zanaky Zagnahary. Fotony nombany Maria ny zakany Zagnahary. Laha momba ny erony Zagnahary koa isika, da afaky magnamboatra raha zakabe va mahakanga amsika izy. Sary fahafito. Nivavaky tame Zagnahary hana. Tafarany boany rota tame tanin'ny Israely, da nisy viavy raiky hana gn'agnarany. Izy io da nanompo Zagnahary, va da ta hagnaraky anazy. No tiany vady ny hana fizy, sy hitataratry ny hafaliany fotony sy niteraky izy. Isa tao indreo da mandeha metragn'ny Zagnahary. Io ny totry derandreo Zagnahary, te shilo indreo. Indreo da nangatry raha nisy da nandrosoany zaho any Zagnahary. Nesoko tame tragnony Zagnahary hana da hoy izy. Ro Zagnahary, raha iaho za avao gnomenao zaza lehilahy da omeko anao avao koa izy mandritry gn'andriagnany amboniny tany etiky.
Ngemolotry avao ny miesikesiky la nikorata amy Zagnahary izy fa sy regny feony. Iely lohany fiangonana ny nahita anazy. Da atorony fa mamo raviavy. Reny Zagnahary ny vavaky naniny hanaky da nomenja zalelahy izy. Gn'agnarany da i Samuela. Aminareo avako mareny ty. Zagnahary da iabasika kaboagna andagnitragny izy ny midoboky. La tia anazy isika, da afaky magnano reo raha tiasika ngata aminazy isika. Zagnahary da mahafantatry ny raha tadiaviny zanany. Va izy da afaky magnome nza ho any mangataka amin'ny agnaran'i Jesosy. Sary fahavalo. Nindesa metragn'ny Zagnahary Samuela zaza. Tamy Samuela mbola zaza madiniky, ihana da nanolitry anazy ho an'i Zagnahary. Nety niendriny izy mba hindray hidoboka amy Elia amy fiangonan'ny Silo. Nampianarin'ny Elia ny Samuela ny fanompoe Zagnahary. Eli da nanananaky roy lahy. Lohan'ny fiangonandreo roy lahy fizy, da rasy fagnaindreo roy. Farany Zagnahary da niegny, tsy nizaka tamin'olo tamin'ny alalandreo roy lahy lohan'ny fiangona. Indray kaly Samuela da natory tandragn'ny Zagnahary, da nangaiky gn'agnarany Zagnahary. Taitry Samuela da niazakazaky nagnatony Eli da hoy izy. Itiky aho, la mitadia anao. Da hoy Eli. Sy mitadia anao iaho. Alao matary avao. Itely niboky ny raha ko iza. Fantatry Eli fa Zagnahary mitadia ny Samuela. Da nizakany Eli Samuela mba hanoy ny haiky ny Zagnahary. Va hagnana ko isia. Mizaka anao ro Zagnahary fa miteny ny mpanomponao. Samuela da natety ny ikoragnany Zagnahary. Va sady da nazary pamelatry tao amy fiangona. Lasa paminany Israely izy. Zagnahary da mbola nangaik'olo hanompo anazy ako ny nangeneny Samuela. Asika isika rony hiteny ny zakany Zagnahary va hagnaraky ny rony. Sary fahasivy. Nivavako ane Israely Samuela. Sinaziny Zagnahary ny zanakely roy lahy rasy fagnahy. Indreo da samy maty tamin'ady va ny Israely da resy ny Filistina. Tagnatiny 20 tao, da ny Filistina ny nifeny Israely. Da hoy Samuela tamin'olo. Raha mipody ame Zagnahary ame fonareo dato anareo, va elanareo ny fanompo sampy, da tiloro Zagnahary ny fonareo da izy raiky avao ny otompoinareo. Da hangalanareo ambanin'ny fahefany Filistina izy. Teo ndreo da niteny, nagnaraky ny zakany Samuela. Da nilagny tame totry raiky ndreo. Da nagnatitry Zagnahary Samuela, va nivavako ane Israely. Da nifandagny ny Filistina hanafiky ny Israely. Fizy nasiany Zagnahary varatry miaraky rikandro hamely ny Filistina. Niparataky nilefa no ny taotry ny Filistina. Nandresy ny Israely no ny herin'ny Zagnahary. Ny Zagnahary da nandidy ny firene tababe. Iao Zagnahary, ka manompo Zagnahary hafa kotry ny ao, ary da kaoary ny manompo anazy. Sary fahafolo. Nosorany Samuela menaky ny lohan'ny Saoly. Zagnahary ny mpanjakany Israely. Samuela da iraky Zagnahary ny ray ba hitaroky ng'olo. Satria ny foky sasany da nanampanjakany manoka. Ny Israely koa da ba nagniry mpanjaka ho anazy ako ng'olo mana io koa. Sy tony Samuela iza. Da hoy Zagnahary tam Samuela. Teno avao ny zakan'olo aminao. Fa sanao ny halany fa iao ng'alany hazaka aminazy. Da nisy maraola raiky, Saoly gn'agnarany. Aby matazaky izy va sady da tovolahy. Indray kandry Saoly da nitangany Samuela. Vatany hitany Samuela izy nesoky varangarany da hoy ny Zagnahary tam Samuela. Tiky lehilahy misoka aminao tiky gn'anio mpanjaka hinday gn'oloko. Teo Samuela da nangala tavoangy feno menaky, da nangosotry menaky ny lohan'ny Saoly. Iza ny mariko famatara fa izy da voafidy mpazaka. Naharitry 70 tao ny nazakany Saoly.
Sary faha 12. Nutriarin'ny Saoly gn'akaziny Samuela. Gn'Amalekita da olo rasy fagnahy, fa sady da nampijady gny Israely. Da hoy Samuela tamy Saoly mpanjaka. Tenomy gny rony Zagnahary. Tafionareo gn'Amalekita, da aripao gny raha makasiky andreo. Ka isetrapetaky ndre bakidikidy. Napiane Zagnahary Saoly miaraka ame miaramilany mba handresy gn'Amalekita. Fizy sonimbandreo gny zakany Zagnahary. Nifidianandreo gny tezara farany sarany gn'Amalekita da ndesiny nanisy ho any Zagnahary va sinivonoindreo gny mpanjakany gn'Amalekita. Da hoy Samuela tamy Saoly. Satria nandagny zakany Zagnahary anao, da laviny avao koa anao sy ho mpanjaka. Igny nagnano nandeha igny Samuela da nitatany Saoly gny zorin'akaziny da tretry. Da hoy Samuela taminazy. Efa nutriarin'ny Zagnahary taminao tandroany gny mahampanjakany Israely anao, fa nomeny gny namanao sara fagnahy amboninao za. O aminareo avako, iza izy io saro. I Saoly da nandroso soa ho any Zagnahary, fizy sy hay gny nangoroky gny zakany Zagnahary. Samuela da nangoroky gny zakany Zagnahary sady da nanompo Zagnahary nandritry gn'androny. E Zagnahary da nizaka, fa sara gny mangoroky gny zakany no gny magnome raha ho anazy. Gny Zagnahary koa da nizaka, fa agnome hasy gn'olo zeo magnome hasy anazy. Sary faha 12. I Jesosy tandragniny Zagnahary. Tao maro tafarany Samuela da nisy zazalehilahy nanagnagnarany Jesosy tao amin'ny Israely. I Maria i endriny, fa i Zagnahary abany. La ndraiky feno 10 tao Jesosy, da nandeha te Jerusalema i Maria amy Josefa, da nindray tamindreo koa i Jesosy. La ndraiky nody da nisaoky tafara i Jesosy. No tadiaviny abana miendriny izy. Afaky telany taty vao hitandreo izy tandragniny Zagnahary, da gny fiangona iza. Nifampiresaky tame ramose Jiosy izy gn'ame mahakasiky Zagnahary. Da nizaka taminazy i Maria. Rô, nahoa anao da magnano raha koa ity aminay? Hiteo e kaza gny fahasairanganay nitadianao. Da hoy Jesosy. Aya mesaky gny idoboaky lasan-dragnony abako. Mbola zaza koa i Samuela i Jesosy, da nafantatry fa tokony hanompo Zagnahary izy. Da sara dato gn'anompo asika Zagnahary, raha mbola tanora isika. I Jesosy da avy mba hitao gn'olo agnaby, mitodi-doha ame Zagnahary. E Zagnahary gny tena mpanjaka mariny sady mpitondra gn'olo agnaby. Tenomy gny feo, mba agnisanareo misimisy gny mahakasiky gny mpanompony Zagnahary. Sary faha 13. I Davida mpiandrondro mahery fo. I Saoly gny mpanjakany Israely voalohany, nefa sy nomba gny zakany Zagnahary izy. Nelany Zagnahary Saoly, sy nampiany sana. Nisy maraola raiky Davida gn'agnarany. Izy gny mpiandro gn'ondriny abany. Izy da natoky gny Zagnahary sady da sy nataotry loza. Indray kany da nisy liona ihina gny raiky amy gn'ondriny. Teo da matiny Davida gny liona sady voavozy gn'ondriny. Nagnambotry raha magneno sara feo sady nihirany dery Zagnahary. Gny hirana niny da salamo gny nanina agnarany. Va sady da afaky hiteno ame zakany Zagnahary iza da agnatiny Baiboly. Teo i Davida da nazary lehilahy tiany Zagnahary hinday gn'olony. I Saoly da mbola mpanjakany Israely, fa gny Zagnahary da nifidiny Davida lahateo mba ho mpanjaka ho solon'ny Saoly. Sary faha 14. I Davida vao gny lehilahy zakabe. Nifampitany ady gny Filistina miaraky Israely. Gny Filistina da managn'olo matazaky zakabe vasirany, i Goliata gn'agnarany. Nangaiky gny miaramilan'ny Israely izy da hoy izy. Mifidana lehilahy raiky anareo lahatoziny ko mahasaky va mahafaty anahy, da andevinareo iahay. Filasaiko va maty kozy, da ho andevinay anareo. Naliany Goliata gny miaramilan'ny Israely. Sisy olo nahasaky niady taminazy. Da hoy Davida.
Ie za Filistina sy mahafantatry Zagnahary za, mampitaotry ny miaramila ny Zagnahary velo za. Sy natahorany Davida I Goliata. Fatany fa apiany Zagnahary izy hamono ny tiky zakabe tiky. Fodina ny Zagnahary ngady. Da nangalany etorakatadiny izy, da niseny vato da natorako ny tamepandany Goliata. Nefefiko tametany Goliata, fa I Davida avy da nigodgodina ninjika anazy. Novosorany gn'asiny Goliata, da nokisany ny voziny, da resiny miaramila ny Israelita ny Filistina. Zagnahary da nizaka amy Baiboly, fa zeo magnome asy anazy da omeny hasy avao koa. Sary fa 15. Nisindsindriky gn'amono any Davida I Saoly. Tame voalohany Saoly da nisaotra any Davida noho izy namonja ny Israely. Nazary nalaza tame findesa maramila ny Israely izy, sady ny Israely koa da tiany magnaraky anazy. Nanomboky teo da nelongany Saoly Davida va sady natahorany. Indraik'andro da nitendry vadia ho any Saoly izy. Teo da nisy reny fagnarasy Saoly, da nitetiky gn'amono any Davida, fa sy nahavoa anazy za. Nalainy gn'elefiny natoraky ny Davida, sy nahavoa anazy gn'elefy fa nisatiky tame rindry avao. Tafarany za, I Saoly da nitetiky ny hahafaty any Davida avao. Fa ny Zagnahary da niaro any Davida tame nagnirahany ny zanaky Saoly lehilahy, da I Jonathan, miaraky ny Israely maro ba hiada ame fahavalo. Ndre da teo za da voatery sisitaky lavitry ny Saoly signitry Davida. Sary fa 40. Sy notaperin Davida gn'ainy Saoly. Da nandeha tagnatin'ny gn'ala I Saoly miaraka ame miaramilany mba hisamotry any Davida. Indraiky hariva, igny natory igny I Saoly miaraka ame namany, da nikisôky tame tomondreo I Davida mi Abisay namany. I Abisay da nitetiky hamono ny mpanjaka amin'izy azy tory igny, fa nisinakany Davida izy. Da hoy Davida, Zagnahary da hamono gn'olo magnano rasy ny mpanjaka nofidiny. Nalainy Davida gn'elefiny miaraka ame tavoangy fagnisiany rano takeky gn'elohany Saoly. Laha tafavoaky gne toby indreo, da nikoiky mafy Davida mba hanaitry ny maramila. Da hoy izy tamin'ny abinera lehibe ny fembenany mpanjaka. Nahoa anao mety osy miamby ny mpanjakanao? Iteo gn'akeky anao. Da ai gn'elefiny mpanjakanao miaraka ame tavoangy findesany rano takeky gn'elohany? Tafarany za da hoy Davida tamy Saoly. Ako nge nagnambarako anao ho lehibe tandroany nge hagnambarany Zagnahary anako ho lehibe avao, sady hagnavotany na ame fahoria. Da nandeha Davida fa I Saoly nge nipody. Ho asika gn'aby saro, ka mamaly rasy nge magnano rasy aminao, fa nge Zagnahary nge hamaly anazy araky nge naniny. Sary fa 70. Nazary mpazaka I Davida. Da havy ady ame Israely indraiky ny Filistina tetoa. I Saoly mpanjaka miaraky zanany lehilahy da I Jonathan, vao ny raha lany da maty tame gn'ady. Teo gn'olo da nagnano any Davida ho mpanjakany Israely. Nananga ny fazakany te Jerusalema izy. Ny Zagnahary nireo tamy Davida. Iaho ny nangalanao tame fendrasa ondry, mba ho mpanjakany Israely. Omeka agnara malaza ko gn'agnaran'olo amboniny tany anao. Ny Zagnahary da nagnano any Davida ho malaza, sady nagnome anazy mba handresy ny fahavaliny Israely. Sary fa 20. I Davida amy Baseba. Indraik'andro Davida da nisangasanga tamboniny lapa. Da nahasizy viavy sara tarehy mandro. No tiany Davida ho vadiny io viavy io. I Baseba gn'agnarany io viavy io. Izy da vadiny Uria miaramila avy ame tafiky Davida. I Uria da nandeha niady tame fahavaliny Israely. Da nagniraky ny kapiteny miaramila I Davida. Nafarany ny kapiteny mba hagnano zeo ahafaty ny Uria amign'ady, mba ho lasa vadiny Baseba. Ny raha naniny Davida sa,
da sy nakasitrahany Zagnahary. Vokatr'iza da maty gny vakirandriny Davida tamy Baseba. Teo Davida da nibebaky tamy Zagnahary tamy rasy naniny. Gny didiny Zagnahary da magnana koa izao, katreratry. Sary 7. Tragno ho an'ny Zagnahary. I Davida da efa nanota tamy Zagnahary. Zagnahary anefa da mbola tiany Davida, sady tiany izy mba hanompo anazy raiky avao. Ta hagnamboatsy tragno sakabe izy hagnamboara fiangona, ahafahan'ny gn'olo mivavaky amy Zagnahary. Nefa nizaka taminazy Zagnahary hoe, sy mahazo magnamboatsy tragno amin'agnaraka anao fotony defa maro gny raha nanao tamy tany takatrefako. Fa anao da iteraky lehilahy, izay hiada. Gn'aninao gn'agnarany da Solomona. Izy gny hagnano tragno amin'agnarako. Iaho gny hametraky gny seza idoboana amy fahazakan'ny Israely. Io Davida da nagnomagna raha maro, hagnamboara gny tragnony Zagnahary mialohan'ny gnahafaty anazy. Fa Solomona gny nananga gny tragno. Iza tragnony Zagnahary za, da sara tare dato gny nagnamboarany anazy. Gny Israely da nanompo Zagnahary tagnatin'iza tragno za, tagnatin'iza tao da te Jerusalema. Sady indreo fa i Davida da mpanjaka lehibe. Sary 20. Avy te Jerusalema i Jesosy. Arivo tao tafarany Davida gny nahaterahany Jesosy. I Jesosy da taranaky Davida. I Maria sy mbola nahafantatry lehilahy gny niteraka anazy. I Zagnahary abany. I Jesosy gny mpanompony Zagnahary lehibe dato. Izy da nampianatry gn'olo gn'amy fahamarinany Zagnahary. Magnano raha magaga izy tamy gn'alalany herin'ny Zagnahary. I Saoly miaraka amy Davida, vao gn'olo agnabo ambony tany da efa vakakeo takatrefany Zagnahary. Fa i Jesosy da sy mbola vakakeo ndreba indraiky. Ndraiky andro, da nitikitry borika andeha Jerusalema izy. Hizosy gn'olo gny nidera anazy da hoy gn'olo, Hosana ho an'ny zanaky Davida. Da hisaora sarao gny ava amin'agnarany Zagnahary. Gny dikany Hosana da vozeo. Fatany gn'olo fa i Jesosy da zakabe lavitry noho i Davida. Izy gny mpazaka mihoatry gny mpazaka agnaby. Sary 20. Gny goaky minday sakafo an'i Elia. Tafarany Davida va i Solomona, da nisy mpanjaka hafa koa ninday gny zanak'Israely. Raiky tamin'io tiky lehilahy raiky tiky da i Ahaba gn'agnarany. Manambady viavy rasy fagnahy izy da i Jezebela. I raha viavy io gny namono gn'olo maro mpanaradia Zagnahary, sady notereny gn'olo hanompo gny Zagnahary sy izy. I Elia da mpaminany beny Zagnahary. Nagnatony Ahaba izy da hoy izy, laha mbola velo avao Zagnahary tompoiko, da sisy rikandry agnatiny hery tao gny tany, raha sy ao indray koa gny mizaka. E Zagnahary da nampisy sakave tamin'ny tanin'ny Israely. Ndre teo za, da mbola nitany Elia avao Zagnahary. Nirainy Zagnahary Elia ba andeha mekrisa mba ahafahany mindrano. Da isaky mandray gny vagny ariva izy da agnaterany goako mofo miaraky hena mba ho haniny. E Zagnahary da mitagny mpanompony. Noho iza, da asiky isika hanompo anazy sady hatoky anazy mba hikarakarana asika koa. Sary 20. I Elia miaraky gn'afiny Zagnahary. Tame tao fahatelo mampisy gny sakave, da napangiany Elia ny Ahaba agnabo gn'olo Israely miaraky amy mpaminany. Nanompo gny Zagnahary sy izy tame vohitry ny Karmela. Da hoy izy tamindreo, laha e Zagnahary avao i Zagnahary, da magnara anazy. Fa raha gny Zagnahary sy isy io gny Zagnahary nareo, da magnara anazy. Sy isy nome gny zakany. Da hoy Elia tamign'olo, mangala vatitrambola roy ho asika. Da via ty gny mpaminany Zagnahary. Sisy fidy gny raiky amy vatitrambola haniny soro. Da ao anareo sagnisy hafa mizaha raza.
fa iaho koa nge hikarakara nge vatotrombola raiky sagnisy hafa. Da hangio gn'agnarany Zagnaharinareo, fa iaho koa da hangaiky gn'agnarany Zagnahary. Nge Zagnahary roy ny Elia toa, da i Zagnahary efa noro tamin'olo, sady efa nagnatanteraky nge zakany. Da hoy Elia, zeo e Zagnahary magnome hafa, da izy nge hanisika Zagnahary. Gn'olo agnaby teo da nifaneky tamy Elia. Da nangaiky gn'agnarany bala tagnatiny andro raiky nge mpaminany. Nangdidy nge sora me Zagnahary indreo sady da nitetitetiky gn'ainy tamy gn'amesa miaraky elefo. Nefa si safy niretry nge teo. Raha avy gn'aly, da nikarakara gn'anazy koa i Elia. Napandrany rano marobe nge tambonine soro miaraky e tamboniny gn'itay, da nivavaky gn'afine Zagnahary izy. Da lasaky gn'afine Zagnahary, da nahamay nge sorony reo miaraky e hitay. Gn'olo agnaby da nandoaliky sady nizaka, e Zagnahary da izy e Zagnahary. Sary fahatelo amby roapolo. Miakatry an-dagnitry Elia. I Elia da namony nge mpaminany bala, fotony raha sy fagnahy loatry indreo. I Jezebela vadine mpanjaka da nampitaotry fa hamonony Elia. Naliany za i Elia da nilefa tagnatiny gn'ala. Tamignagy nge nifakahitany Elia tame Zagnahary. Tafarany nizakany Zagnahary taminazy, da sy naliesana izy. Da nitohizany Elia nge fampianaran'olo nge mahakasiky Zagnahary tena izy. Araky bekine Zagnahary, da lasa piasany Elia Elisa. Indray kandro la indray dia indreo, da nisy saretafy miaraky sovalafy nampisaraky indreo roy la. I Elia da netiny rivotry ny gn'andagnitry. I Elisa da sy nahita anazy esana. Sary fahaefatra amby roapolo. I Elia vai Mosesy miaraka amy Jesosy. 700 tao tafaran'i Elia, la nety ambonine tany Jesosy da ninday nge mpianatry ny telo lahy izy, hivavaky ambonine vohitry. Igny nivavaky igny Jesosy da niseho teo Mosesy amy Elia. Da hitane mpianatry telo lahy indreo telo na mirapiraty tratrine voninahitry Zagnahary, i Jesosy, i Mosesy, da i Elia. Da nizaka Zagnahary avy latandagnitry da hoy izy, itiky nge zanako tiako sady akasitrako, tenomo izy. Izany sarô amsika agnaby. E Zagnahary va gn'olo lehiben'ny Israely da mampiseho Jesosy ho asika. I Jesosy da avy tambonine tany nagnano sognay noho ny hakeo sika. Miaraky hakeon'olo agnaby amy gn'alalane zanany, da i Jesosy iza. I Jesosy nge mpamonjy asika. Izy da nasangane Zagnahary tame maty. E Zagnahary da magnome nge fena mandraka midi, ho an'olo miteny nge zakany sady matoky anazy va momba nge zakany. Asika isika hiteny nge zakany sady hitady nge fena mandraka midi. O abako Abrahama, ifuremu yawo, ilauro Lazaruse, ametrake ndrano ngerabutangane, ametrany yamini vavako, apanaranarangi lelako, fatamafurayani yawo, anatini tiyafuti. O abako Abrahama, ifuremu yawo, ilauro Lazaruse, ametrake ndrano ngerabutangane, ametrany yamini vavako, apanaranarangi lelako, fatamafurayani yawo, anatini tiyafuti.